Exaudi Christe, benedicto summo pontifici, et universali patri fitus, Ti nastavim je šao samo... Ja sam se tamo... Sante Petre, Sante Paule, Exaudi Christe, Episcopis Catholice et Apostolice Fidei cultoribus, eorumque curis fidelibus vita, Salvator mundi. Sante Andrea, Sante Jacobe, Sante Ioannes, Sante Toma, Sante Jacobe, Sante Filipe, Sante Bartolomee, Sante Matee, Sante Simon, Sante Tadee, Sante Mattia, Sante Luca, Sante Marce, Sante Barnaba, Sancti Timotei et Tite, Santa Maria Magdalena, omnes sancti discipuli